Черкесск начважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио аздзыргӏвчва. Агӏамта агӏаншараква «Ауагӏа» радиопрограмма швгӏаздзыргӏвы. Апрель 29 Абаза жвлара адкӏылара апны Апсны йгӏатыцӏыз асасчва, ажвлара уысынкъвгагӏвчва, хӏыгӏвгӏвчва, ажурналистква злаз анйара акӏвшатӏ. Абабара, ацацхърагӏара, ащтаныкъваща пшдза, ацзакӏыра гӏазырбауата, апсуакви абазакви хӏбзазара агъьызчӏвуаш, абызшва гӏазхчуш, хӏкультура тшауацӏназрыхуаш ауысква йъарылачважвауа цӏаста йалхьаз Апсныла йгӏайыз асасчвагьи злаз анйаракӏ акӏвшатӏ Абаза жвлара адкӏылара апны. Ари адкӏылара аунашвачпагӏв Къванча Умар йгӏачважвара апны йгӏаликӏгӏатӏ хӏайщчва апсуаква ргӏайра гвыргъьара ду шапщылу, анйара йыпхьадза сабапракӏ шгӏалцӏуа, апхъахькӏьала ауысчпагӏвчва шщарду, йхӏзацалу хӏтурых хӏхчауата хӏуыжванчӏви гӏатгараквала йшхӏырлъапӏуш, йгӏадзынгылу абанпараква апсуакви абазакви йшазакӏу, йшаларпу рзынардзара ргӏагвныргӏврала урыдынхалра шатахъу. Ари анйара апны аэкономика наукаква рдоктор, апрофессор Итлыхв Олег абазакви апсуакви хӏшазакӏу даквгӏашӏасуата йгӏаликӏгӏатӏ апхъала абабаракви ащтаныкъваракви рыцӏа йщардаз, ансисквша Апсны йгӏатыцӏуата 10 делегациякӏ райхӏа сквшыкӏ ауацӏала Абазашта йшгӏайуаз, ауи йаджьауаптагьи хӏахьыла йтыцӏта Апсны хӏделегацияква шцуз, швхӏаусыгӏваквакӏла йцӏыхъвахауа азаман апынгьи ауат ауыс пшдзаква, ащтаныкъвараква рыцӏа йшмачӏхаз. Апсны къральыгӏва университет филология факультет адекан Хагуш Батал Къарапагва кыт Ардзынба Владислав йыхьыз зхъу апхьарти дари ащтаныкъвара пшдза шрызбжьу гӏайхӏватӏ. Апсны къральыгӏва университет арыпхьагӏв ахӏба Анкваб Ахра йгӏачважвара апны хӏабабари хӏащтаныкъвари дута хӏалачважвата, ашвъа йанхӏцӏата йщтахӏцӏахуа акӏвымкӏва, рахӏа йхвыцу ауысквала, асабиква абардыррала, гвып-гвып Апсны йа Абазашта апны йабарбарала угӏалагара шатахъу гӏаликӏгӏатӏ. Йбергьльу абаза уысагӏв Апса Фатӏимат хӏцри бызшва йазынарху луыса анйара йалакваз дрызгӏапхьатӏ. Ари атшын анйара апны йгӏадзынгылу абанпара ацри бызшвала хвитта, майрата йчважвара ахӏатырла йчпачӏвулагьи ргвгӏанаграква гӏархӏватӏ. Дута щардата уалачважвата докладква йшщтӏу йгӏанхахуа ацкӏыс рахӏа йхвыцу ауысквала угӏалагара шатахъу, асабиква абардыррала, абызшва дырдыррала ушрыдынхалра шатахъула ахъвыцраква быжьгатӏ. Ателефонква хӏбзазара йгӏалалта йхӏзалымххуата йаъазтын, ауыгьи тшаквхӏаргӏапста асаби дыззыбжу, ауаъа йгӏара-йбара йтахъу ахабар йцри бызшвала йшгӏайадзушла агӏамальква урызхъвыцра шатахъу гӏалыркӏгӏатӏ. Йцӏыхъвахауатагьи Апсны къральыгӏва университет аректор Алеко Гварамиа йыхьызла асасчва аразыра ажваква рзынадырхатӏ, арчӏвхъвага грамотаква рквнадыргатӏ Абаза жвлара адкӏылара аунашвачпагӏв Къванча Умар, ауысагӏв Апса Фатӏимат, «Абазашта» газет ахъвшара аредактор Дзыуа Аминат. Ауи йаджьауаптагьи Апсны йауу асасчва арчӏвхъвага грамотаква рырттӏ. Ауысагӏв Апса Фатӏимат лыршӏыйара йпшдзу ахъвыкӏ зну акнигаква согӏата йырзылчпатӏ. Хахь иҟоу ажәҩан иалоуп, уанцәажәо уажәа иалоуп, адгьыл еиқәырцәа иалоуп. Ари зегьы жәеинраалоуп, ари зегь сара сҳәамҭоуп, аха ус акәзаргь аиашоуп. Уск иузымдыруа акы уара уазхьаауеит. Уи Апрель 30 йъачӏвагӏагвыргъьахъвын хӏбзазара апны йласу цхърагӏара гӏанаршара акъвырльыкъвхараква йрыуазакӏу амцаблыра хчара. Апрель 30 Черкесск амцашваргӏвара-дара акъвырльыкъвхара йахъыцӏуа асквш 373 дырлъапӏатӏ. Ари атшын аразы ражваква рзынархан ансимшы амца йабакӏуа ауагӏаква. Ари атшын ргвыргъьахъв дырлъапӏитӏ зынцӏра шабгу, йшварагӏвару ауыс, магӏын ду зму ауыс йазыназырхаз, хъацӏара ду злата агӏвычӏвгӏвыс нцӏри амлыкв гӏахчари хъамайгьдзара змата йазынхауа, йгӏаликӏгӏатӏ Россия МЧС Къарча-Черкес хъвшара аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Антон Приходько. Ари акъвырльыкъвхара анхагӏвчва ръачӏвагӏагвыргъьахъвла драйхӏвахӏвтӏ ауагӏа рхъыхчарала нхараква адгалрала йгьи агвжвайыгӏва ащаква ррыдзарала аунашвачпагӏв Роберт Алботов. Цӏаста йшалхьаз апшта, ари атшын йагъьу анхагӏвчви ари акъвырльыкъвхара аветеранкви артшхъвагаква рквнаргахатӏ. Амца йабакӏквауи йапшым анархараква рынхагӏвчви Къарча-Черкес ауагӏа айззара апарламент артшхъвага грамотаквала йгӏалыркӏгӏатӏ. Ари агвыргъьахъвымшы аофицерква йскьазу ахьызква рырттӏ. Ауи апшта Россия МЧС аунашвачпагӏв Евгений Зиничев йыртшхъвага грамоти медали гӏайквнадыргатӏ цхърагӏара здрадзаз агӏвычӏвгӏвыс йразы ражваква рахӏа ртшхъвара дута йызбауа Къадыжв Зауыр. «За содружество во имя спасения» медаль йквнадыргатӏ Къвбина кыт йауу Швхӏамус Мухӏамад. Ауи агӏан Мухӏамад йыншаз арыцхӏагӏара агвабзасырта далан. Къарча-Черкес МВД аинстаграм аккаунт апны хабар шгӏартызла, цӏыпх март 13 Усть-Джегуаты Курортная урам интернетла йгӏарщтийу ахӏапчыпква ъагӏапшцӏыргахуа атдзы апны газ гӏагӏвжвара швхӏаусыгӏвата йыззалыз мцаблыра ншатӏ. Ари арыцхӏагӏара йалаз Швхӏамус Мухӏамад хъайгьдзара йымдыруата апхӏвыспа Мещез Асят амца дгӏалигатӏ. Амцаблыра йалаз ауагӏа цхърагӏара дирадзатӏ. Махачкъала аблыраква йъарайъаз ауаквта апны Мухӏамад реанимация мызкӏы йнаднацалуата дщтӏан, йапхъагъуз ацымшкӏ тшгьгӏайымдыруазтӏ, йхӏахьу аркъьараква дырхъыстӏ. Ачкӏвын йынцӏри йызгӏвадари йазабакӏуаз ауи аквтадза дназырдзаз хӏреспублика амедицина катастроф анхагӏвчвагьи, ари аквта ауыс бзита йыздыруа айъазагӏвчвагьи, уахъы-тшны змамкӏва хьпшра йызрадзуз ахӏыльчвагьи йаназаману йдрадзаз ацхърагӏара, йхӏаракӏу агӏачӏвагӏадырра, ацриква рчхӏари абзира айгвхари ргӏацхърагӏарала Мухӏамад йызгӏвадара аща абзира ахьыла йгӏадрыхъуа йалагатӏ. Йуыс майрам МЧС анхара апны хъацӏара рылата тшгӏазырбауагьи. Ари акъвырльыкъвхара йапщылам, ауаса хъайгьдзара змамкӏва агӏвычӏвгӏвыс нцӏраква гӏазхчауа ршвапхала йгӏадзынгылу абанпараква рыбжьара акӏвыршара, йырзынардзара хачӏвыта апахь йаргылитӏ ари акъвырльыкъвхырта апны йгӏанаршу амузейгьи. Абаза хъацӏа хъацӏара йалапӏ, адуней дзыкву бзирапӏ ауи. Анбжьагӏвчва рпны ауи хъыхчара йымапӏ, йакъыль гьрыдзуам ауи зджьарагьи. Абзираква уымаз, абаза хъацӏа, бзирала зыхьыз ауагӏа зырхӏвауа. Згӏвадара уымаз, абаза хъацӏа, зунашва пшдзата хъара йзыргауа. Ашуара дакӏрагӏатӏ абаза хъацӏа, ажьура дыцӏа дгьгвышым заджвгьи. Асрачвгӏвагьи дылазтӏ абаза хъацӏа, ахьта сащитӏ хӏва дгьихӏвушым зынгьи. Абзираква уымаз, абаза хъацӏа, бзирала зыхьыз ауагӏа зырхӏвауа. Згӏвадара уымаз, абаза хъацӏа, зунашва Ашва пшдзата хъара йзыргауа, згӏвадара уымаз абаза хъацӏа, зунашва пшдзата хъара йзыргауа. Ахъацӏа данхъацӏу адуней бзихитӏ, мачӏхитӏ хъажв-гӏважвра, хьа гвыргӏва. Ауагӏа тшадыркӏылитӏ, ауат йайщчва црихитӏ, рнасып дута йацбзазитӏ зымгӏва. Абзираква уымаз абаза хъацӏа, бзирала зыхьыз ауагӏа зырхӏвауа, згӏвадара уымаз абаза хъацӏа, зунашва пшдзата хъара йзыргауа. Абзираква уымаз абаза хъацӏа, бзирала зыхьыз ауагӏа зырхӏвауа, згӏвадара уымаз абаза хъацӏа, зунашва пшдзата хъара йзыргауа. Апрель 29 Мыхц Кьарим йхьыз зхъу Абаза район аквта библиотека апны акнига айсра ахъмашлара «Хӏыззгӏаннажьитӏ» зхьзыз литература-музыка композиция акӏвшатӏ. Ари акомпозиция Чвдзыкӏьа Рубин йкнига «Санча» ащатала йадыргалтӏ. Акнига апны абашта айсра ду арыцхӏагӏараква хъацӏара злата йгӏарылсыз абаза чкӏвын йбзазара мгӏва йгӏаквчважвитӏ. Акнига апрезентация йгӏадрайгватӏ ароман згӏвыз Чвдзыкӏьа Рубин, Псыжв ахӏбачва рсовет аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Хъабльахь Хӏамзат, арайон акыт библиотекаква рунашвачпагӏвчва, Псыжв йапхъахауа апхьарта арыпхьагӏвчви апхьагӏвчви. Айсра жьыхьыда арыцхӏагӏара здымсылыз тгӏачва гӏаууачвапӏ. Ари алитература-музыка композиция адызгалыз йгьи ауи апны йгӏахъвмарыз апхьагӏвчва абашта айсра ду агӏан хӏкъраль ауагӏа хъацӏарата йанкъвыргаз, айсра рыцхӏагӏарата йащтагӏайуа ужвыгьи зны йаквгӏашӏасырныс мурадта йрыман. Ари анйара апны айсра йазынархаз ауысакви ауарадкви быжьгатӏ. «Санча» роман йгӏалху атшчӏвараква йгӏарыпхьатӏ. Чвдзыкӏьа Рубин йанща Батал йбзазара йгӏахъыху ари агӏвыра ауат айсра сквшква рагӏан йыншуз арыцхӏагӏара дгӏаквчважватӏ. Акнига айсра ахъмашлара «Хӏыззгӏаннажьитӏ» литература-музыка композиция аналга ауи йалакваз абашта айсра ду йаладзыз рхъмашлара син ахӏвра пшдзаква азыщтарцӏатӏ. Сбызхъаква Апсны аны, амш цкьа гӏапныта, слахӏвитӏ ауи йгӏасалхӏвныс хабаркӏ, йгӏалахвтӏ ауи асальам швъаква йгӏважьхаз, лылацква гӏайуа сыдзхъа дгӏачӏвитӏ. Ай, сара сычкӏвын, ай, сара сычкӏвын, абашта айсра дгьахънымхӏвытӏ. Ай, сара сычкӏвын, ай, сара сычкӏвын, абашта айсра дгьахънымхӏвыхтӏ. Йыздырхитӏ са амшква асальам швъаква ангӏайуаз, агвлачва пхӏвысква сара сгӏакӏвдыршун. Дгӏайгӏван са сычкӏвын, ма бышбо, са бысзымхъвыцын, бызгӏва дарахча. Ай, сара сычкӏвын, ай, сара сычкӏвын, абашта айсра дгьаквнымхӏвын. Ай, сара сычкӏвын, ай, сара сычкӏвын, абашта айсра дгьаквнымхӏвыхтӏ. Айсра алгатӏ, амшквагьи мгӏвайситӏ, дпшитӏ уахьчӏвагьи, лычкӏвын дйызпшитӏ. Йгӏайхтӏ хӏара хӏкыт айсыгӏвчва фарква, ранчваква рпны рычкӏвынчва гӏайхтӏ. Ай, сара сычкӏвын, ай, сара сычкӏвын, абашта айсра дгьаквнымхӏвыхтӏ. Ай, сара сычкӏвын, ай, сара сычкӏвын, абашта айсра дгьаквнымхӏвыхтӏ. Длапӏ са снана, амгӏвала дтшыркӏвитӏ, лылацква бахчара йшӏыдлакӏта, дгьамихтӏ лпа, айбащра далацӏтӏ. Уачӏв хӏара хӏычкӏвын хӏгвы утазлуштӏ анцӏра. Ай, сара сычкӏвын, ай, сара сычкӏвын, абашта айсра дгьаквнымхӏвыхтӏ. Ай, сара сычкӏвын, ай, сара сычкӏвын, абашта айсра дгьаквнымхӏвыхтӏ, абашта айсра дгьаквнымхӏвыхтӏ, абашта айсра дгьаквнымхӏвыхтӏ. Аншараква ауагӏа радиопрограмма ауыла йалхӏыргитӏ. Абзираква швщардазтӏ.